Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, ini adalah kucingku yang baru adopsi hari Jumat kemarin ya, tanggal 30. Ini adalah kucing mix dom yang ditemukan oleh Mas Farhan Lahtazan di sekitaran Pasar Kanoman. Oke. Karena ini terlalu lama di sekitar pasar ya, yang mungkin makanannya tidak terjamin, kehujanan, dan pas waktu diambil juga kehujanan, yang kasihan ya. Makanya sama Mas Farhan dibawa pulang dan diadopsi buat saya. Dan ini adalah cewek ya, dikasih namanya Jenita, depannya Jenny aja lah. Nah, dia itu mager terus, mungkin karena sakitnya, matanya berair, mencret, dan mungkin cacingan. Dan tiap hari dia tuh tidur terus, matanya berair, lemes, badan kurus, perut buncit. Nah, ini menandakan bahwa ini adalah kena cacing ya. Untuk mencret udah alhamdulillah udah agak mendingan, udah kental lagi nya. Sekarang tinggal cacingannya nih. Tuh dia kasihan, aduh, lemes, loyo, nggak bergairah, tidur terus, apalagi nggak ada temennya, nggak bisa diajak mainan nih. Oke teman-teman, kita akan memberi obat cacing manusia ya, namanya Combantrin untuk anak-anak. Mudah-mudahan bisa sembuh. Dan ini juga sekitar umur 2 bulanan ya, atau 1,5 ya. Kita akan beri Combantrin khusus anak nih ya, rasa jeruk. Dengan dosisnya berapa ya? Cara kerja. Oke, untuk dosisnya adalah di bawah 2 tahun. Oke, untuk umur 1 bulan atau 2 bulan itu adalah sekitar berapa ini? 1 atau 2 sendok takar. Untuk 2 sampai 6 tahun, 11 tahun. Oke, ini mungkin sekitar 1 mili ya obat ini, dan dikasih 2 minggu sekali kalau kena sakit. Kalau udah sembuh mungkin 1 bulan sekali. Ini diteteskan ya, pakai, karena nggak punya sedot suntikan, kita pakai sedotan aku aja. Diperkirakan 1 mili atau 1,5 mili. Kasihan dulu yo banget, aduh. Oke teman-teman, kita coba dulu, mudahan sehat sembuh. Oke. Jangan lupa subscribe, like, and comment, share, dan tekan tombol lonceng ya. Oke, kita coba dulu ambil. Oke teman-teman, kita akan coba kasih. Semoga si Jenny mau obat cacingnya. Oke Jenny, buka mulutnya. Buka. Teman-teman, kita buka. Susah. Gak mau buka mulutnya nih. Woi, buka. Ada
Alhamdulillah udah masuk. Alhamdulillah udah masuk. Aduh. Alhamdulillah udah masuk ya teman-teman. Lehernya kita ada dulu biar masuk ke tenggorokan. Oke. Pas dulu. Oke, jangan lupa subscribe, like, and comment dan share ya. Semoga si Janita ini sembuh. Oke teman-teman, ini adalah di si pembantin biar penyakit hatinya keluar dan dia sembuh. Dah anak udah anak. Oke, makasih papa, makasih. Semoga Jenny sembuh. Oke, sama-sama anak Jenny. Semoga sembuh ya. Jangan tidur mulu, jangan manja, jangan mager. Oke? Oke papa. Oke, terima kasih teman-teman. Semoga bisa sembuh. Dan ini diberikan selama 2 minggu sekali. Kalau udah sembuh 1 bulan sekali. Cukup dengan pembantin ya, main anak. Oh, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.